Kannih cu Pathian muisam keng in sermi kan si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pathian muisam keng in a sermi kan si caah kan i hmuhnak paoh ah a ṭhu a to dingmi kan si lo. Thiang tein ai tong i Khrihfa innchungkhar khar a ser ding kan si hi tlangval nungak run philh citcet lai ci. Zeidang na kan biapi cemmi cu na mingla sawng puai hi a biapi taktak mi si ti hi ca kan duh mi si. Kei hi kum 30 le kum thum ka tlangval i santlaih lo zong maw ka si maw zeidik si ka hngal lo. Sinain hawikom tampi ka ngei. Nu sin i ka tlon paoh ah hin an ka zaangfah dih. Nu nih an ka zaangfak ve ko. Sinain Pathian nih a ka huhphenh bak i mingala sawngpuai ka tuah ni hi Pathian sinah lunglawmhnak tlamtling tein ka chim khawh ni si. Aw, a ṭha taktak. Nupi ṭhi lo patung nan tam tuk cang sual maw aw ti hi phan um te tak si. Nupi ṭhi lo tlangval hna a thli tein nupi a ṭhimi kan rak tam tuk cang sual maw? Va ngei lo bantuk tein a um i a thli tein va tam tuk ai thleng cangmi hna nan si ding hi Pathian nih an siang bak hna lo. Vawlei kal ning in maw run kal ve hrimhrim lai u cih ti hi tuzan ah hin thazaang pe kan duh hna. Lairam ah cun an i hnuk, an i dok, an tlin zam i pastor an kan sawm. An kan sawm i an inn ah thlacam ding ah kan kal i nu lei nih a ngam ah kal seh an kan ti, thawng an vun kan thanh. Pa lei nih a rat lo ahcun tiah an kan ti. Pastor cu sobul le cengceh kar an kan chiah. A har ngai ngai. Pathian minung hna Khrihfa innchungkhar kha kan ser tikah a hramthok te hrimhrim hin Bawipa duhning tein innchungkhar kha a sermi kan si awk si.